Kardom donmarli atum, pini ke alangli pen nelisi English lapen Karbi translate kacharliji. Tangte a video le chengpon lonang. English into Karbi translation. My family life. Nehem isi akai. My family is very important. Nehem isi mate donrap ke kenangsot nei. I live with my parents. I have one brother. My brother is younger than me. Ne nepi nepo pensi dorap-et. Nebong inut do. Nebong ne pen bihek lang. We eat dinner together every night. My mom cooks dinner. My dad tells funny stories. Ajo vang ta netum an chorap-et. Nepei si ajo a-an kitun kedang. Nepo ingnek meme atomo nangthan. After dinner, we talk. We laugh a lot. On weekends, we watch movies together. My family makes me happy. I love spending time with my family. Ajo an chotangdet lote, netum chingki chethan, netum ingnek pikpik, irui pen lote netum lam arjan lang rapetpet. Nehem isi nephan ning nangparong-o, nehem isi atum pen apor kapadam ning chingsampik. Thanks for watching. If you like this video, subscribe now and see you tomorrow.